Pamiarsa, Satuan Polisi Pamong Praja, Satpol PP Kabupaten Badung, setata rajeg nureksain pamargin protokol kesehatan prokes antuk nees panglalah COVID-19. Napi malih daweg Gubernur Bali medalang kawijakan antuk nglaksanayang uji coba pamungkahan genah wisata minakadi pantai. Tim Yustisi taler madue jadwal antuk nyelehin ring wewidangan Pantai Nyabran Sande. Kasatpol PP Badung I Gusti Agung Ketut Surya Negara maosang panureksan kalaksanayang ngawit pantai ring wewidangan Kuta Selatan, Kuta, Kuta Utara, kantos ring Mengwi. Sane kaulengang inggih punika pawigunan masker tur nambakin krama mapupul. Nincapang rasa eling krama antuk nglaksanayang prokes, mangdane pamungkahan puniki nenten nangiang klaster anyar saha panincapan kasus sane prasida ngawinang genah wisata katutup malih. Janten kahanan puniki sida mawasana ring sajeroning panglimbakan ekonomi krama. Uji coba pamungkahan pantai ring Badung kadulurin ring Pantai Kuta miwah nglantur kantos Pantai Tiosan. Ngenenin indik panureksan pangunjung ngranjing pantai wantah pinaka amongan saking pangelola pantai, santukan akehan pantai ring Badung kakelola desa adat. Paiketan saking desa adat taler nedunang petugas sajeroning nyelehin wisatawan, ngrauhin genah wisata, sakadi nureksain kartu vaksin miwah sane lianan, wau pangunjung kadadosang ngranjing. DPRD Badung ngelingang pemerintah daerah mangdane sayuwakti becik nyiagayang CHSI ring samian genah destinasi saha akomodasi pariwisata antuk nambakin panglimbakan klaster anyar. Manut dane, wenten makatah prasarat sane kadadosang tetimbang olih pemerintah pusat wiadin daerah. Kaelingang, pamungkahan genah wisata puniki sampunang kantos nangiang klaster anyar. Samian angga rumasuk pangunjung patut nyarengang ring sajeroning nglaksanayang prokes. Parwata Bali Post nguningayang.